Ака уйӑхӗ уявсемпе пуян. Ҫак тивлетлӗ уйӑх 155 ҫулталӑк каярах чӑваш халӑхне Иван Яковлевич Яковлева ҫутта кӑларакана парнеленӗ. Вӑл вара чӑннипех тӗлӗнтермӗш. Ҫуралнӑ хыҫҫӑн тӑлӑха юлнӑскер ӳссе ҫитӗнсен тӑван халӑхӗн ашшӗ пулса тӑнӑ. Мӗнле майпа? Чӗмпӗрти гимназире вӗреннӗ тапхӑрта вӑл ял ҫамрӑкӗсене пухса шкул уҫнӑ, ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗ. Хусанри университетран вӗренсе тухсан кӗпӗрнери чӑваш шкулӗсен инспекторӗ пулса тӑнӑ. Кӗнекесем пичетленӗ, Чӗмпӗр хулинче пин ытла чӑваш вӗрентӳҫисене хатӗрлесе кӑларнӑ. Иван Яковлевич Ӗпхӳ кӗпӗрнине те тимлӗхсӗр хӑварман. Пирӗн тӑрӑхра Яковлев вӗрентсе кӑларнӑ ҫамрӑксем революцичченех ҫӗр ытла шкул йӗркелеме хал ҫитерейнӗ. Талантлӑ ҫамрӑксенчен пӗри Павел Миронов Ӗпхӳ хулинче ӗҫлесе пурӑннӑ. Вӑл кунта 1918 ҫулта Урал енчи чӑвашсен педагогика техникумне уҫма пултарнӑ. Халӗ Ӗпхӳре Миронов ячӗпе хисепленекен чӑваш халӑх шкулӗ ӗҫлет. Кӑҫал ӑна уҫнӑранпа вунӑ ҫулталӑк ҫитрӗ. Яковлевпа Мироновӑн пархатарлӑ ӗҫӗсем манӑҫа тухмарӗҫ. Вӗсем хальхи ӑрусене хавхалантараҫҫӗ. Хисеплӗ юлташсем, ака уйӑхӗнче питӗ паллӑ событисем чӑваш халӑхшӗн иртсе кайнӑ. Чи малтан ҫавна каласшӑн эпӗ. 25-мӗш числара ака уйӑхӗнче ҫуралнӑ пирӗн Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл ҫуралнӑранпа иртнӗ 155 ҫул. Мӗн каламалла-ши? Каламалла ҫавна. Вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхшӗн пулнӑ пултаруллӑ вӗрентекен. Тӗрӗссипе каласассӑн ӑна чӑваш халӑхӗ чӗнет патриарх тесе. Вӑл ҫуралнӑранпа нумай вӑхӑт иртнӗ, анчах вӑл Ӗҫсене эпир нихҫан та манмалла мар. И манмастпӑр. Мӗн тесессӗн вӑл пирӗн чи паллӑ ҫын ҫеҫ мар, вӑл пире панӑ букварь панӑ, алфавит панӑ. Хӑйӗн букварӗнче вӑл пӗтӗм чӑвашсен нумайӑш калавсене, юмахсене, юптарусене пуҫтарнӑ и чӑвашсене чӑвашла ҫырма, вулама тӗрӗссипе вӗрентнӗ.